Dèní nø yadang Armagedon mvzàn dang kaq shø̀nlv́m laqí wang nø Armagedon wang nø Hebrew kà íe. Hebrew kà í Armagedon Megiddo gø a lòe. Megiddo gø a lò nø, namaq nø shini we kaq mèdì nøng rvt mèshá ngà nø we yv́ng dø̀m yv̀ngà wedø rvt nø Armagedon vkung wa we, Megiddo wa we, 20 ming dv́ngte yv̀ng nø gvzá dv́m we tiq móng vle. We rvgaq taq ni advgvp nø zaypyúyé wàò pèyédí rì pà rì gvzá kvt yà ngò we íe we, we nø. Wedø rvt nø we vkung nø ngàí nø ngà ne yv̀ng yv̀ng a rì shá ngò gvzá dv́m we. Israeli móng mvzàn í lòng dv́ngte taq we kung yv́ng wa dvbéò we dvtø̄ mò we íe. Dvgá yv́ng we dv́ngte vdv́m we màvl rvt nø cìl í dv́ngte nø we kung taq wa dvtǿngshì lòng èó. Wedø rvt nø Armagedon wa nø nvmbat vshø̀m mònggàn mvzàn gø vlv́m íe ó. We òng nø we yv́ng wàlv́m wà we wa kà íe. Ya Gvray pèí muqlàng rvgaq pv́n mv́n bǿà. Iwe pv́n mv́n bǿà. Dangí ra muqlàng dvzv́r kaq má nò nø muqlàng dvzv́r shvngbe kaq øplv́m rvt nø nø Lucifer wa we kaq svng vmíng vkv́ng tvle yà ngà ang lv̀ngpv̄ng øplv́m rvt nø ó. O we rvt nø ang nø gvzà vnvp gø vnvp nø gvzà dvgùng vl we tiq pè í yà ngì we ó. Ang kaq svng nø kapà mvrà cip zì gø mvlú nò. Welòng mvrà ang ngí vjø̄ nò we gvcvt lòng mvgòng dv́ngte nø pà cip zì gø màvl yv̀ng í we. Gvrayí ang ngí lv̀ngdø̀m taq nø o ngàí gø Gvray dvni kupv̀n apv̀n wáshá ngòe mv́nshá ngòe wa nø ang nøt taq zv́ngshì lú ngì nø ngà gø Gvray dvni øplv́m laqí ngàí gø wa nø pà mø̀í rì dvdvm lú ngà kvt Gvray pèí gvlàng daqshá bǿà kvt ang kaq svng nø Gvray pèí lù ngò nø tiqni nø nà kaq svng nø kàrvtlv́m vlònge wa nø weyv́ng kèní muqlàng ang vl we, third heaven wa we ó vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng kí la daq kvt nø muqlàng tiq dvtv̀ng nvng ó vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng shvngbe kaq nø ang cing nø dèni la nø ang í ø mò nø wedø í we íe. Inìgø ang system wa we rvgaq øp gømlv́m system lòng nø ang wur taq yá mì nø ang í kadvwá mvyǿ nì we, wervt nø móng døngtáng nø ang í first heaven, second heaven wa we, wedv́ngte shvngbe nø ang vdø vtíshì nø í ang í gvdà mò nø wedø ø mò we íe. Inìgø vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng vle wa nø Polo í gø shø̀n nø we, inìgø Gvray vl we dvtv̀ng íe shø̀m. We dvtv̀ng kaq nø vsvng kaq nvmlv́m wedø í daq dvgvt wa wa ang nø di nø ó, agǿ gø wedø íe, adø íe wa nø gvzá shø̀n nø inìgø ang í vlé bǿà, vlé bǿà rvt nø Lucifer í vlé bǿà ang mvrà rvt nø nø gvlàng daq mvrà zíò nø lúng vdu nìnø lúng gvlàng daq wv́r vdu nìnø wv́r rà we pà rvt nø wedv́ngte ang kaq nø adv́ng kíng nǿng nø pà rvt v́l dvzá rò ma wa nø dvdvmlv́m vle ó, gvzá dvdvmlv́m vle kupv̀n apv̀n í. Iwe ang kaq nø rvtø̀ nø ganaò nø nà kaq svmi móng taq wv́rlv́m tiqni nø gv̀nshaq íe wa lòng kaq. Wedø ang kaq nø vlshaq íe, rvtø̀ tuq ra dvgvp nø nà kaq nø mvrà zílv́m í longe wa nø. Wekvt rá angshv́r pv́n mv́n rá mì nø. Wekvt nø muqlàng shv́r rvgaq shv́r wa we. Muqlàng rvgaq pá nòe wa we nø pv́n yà ngà wá dv̀ng wa e wa adv́ng million kudv́ng million nǿng vlé ráì wa nø gvzá scientist rì shø̀ nòe. Inìgø chvk nø kagǿ gø mvsháò, Gvray angí wa sháò e ó. Wervt angí pv́n mv́n bǿà yv́ng kèní muqlàng rvgaq nø kadv́ng wv̀n nǿng vlé ráì, kadv́ng te vlé ráì wa lòng nø Gvray angí wa mø̀í nìnø kagǿ gvshá mvlúnshì. Inìgø vrá tiqkvt vsvng kaq wedø Adam nvng Ewa kaq dvdø̀ng nø pv́n mv́n nø wedø wàlv́m angí Gvrayí gvcvt vjøn lúngà rvt Adam Ewa kaq Pv́n má nò nø cáng pè nø first heaven nvng second heaven wang yv́ng vl dvzá rò nø wedø gvlv́ngshì dvzá rò nò. Wekvt Adam nvng Ewa kaq Eden kòlwàng yv́ng vgà lò we to àngí yúm lún bǿà gvcvt vjø̄ nò nø kudø adø yùm nú à kvt o. Adø í wa nø Ewa í shø̀n yà ngà o we òng nø shø̀n mvrà. Wekvt nø shvngbe lún bá kvt nø Gvray í wàlv́m wà we gvcvt shvngbe kaq svng nø àngí gvyaq mvyǿ we nøt wedø vle cáng pè nø o. Wedø í rvt nø angní kèní dvzìng dvzá nø rá tiqkvt wàlv́m í lòng òng gø tó gvyaq bǿà ngì wedø ínìgø wedø í rvt nø Gvray pè nø rvgaq yachv̀ng kaq nø vchuq bàn wa nø angbàn angbàn í wedø gvnshaq í we í adø lé mvnshì nø wedø angbàn angbàn kaq. Akvt ngàmaq nø chuq bàn wa bàn shvngø̀mré bàn wa we lv̀ngdø̀m yv́ng í ráshà we í o, we òng shvngbe í ngàmaq í shá ràì, ngàmaq nø shvngø̀mré bàn wa we, vchuq bàn wa bàn lv̀ngdø̀m yv́ng í ráshà yalòng kvt jø̀ngjǿng ni Gvray pè í kà yalòng ngí nø rvtlv́m rvtnø nø tvné tvné níshì ráì dvshvngme wae o. Inìgø Gvray í nø wedøni rvgaq tvmvsvng kaq ang shóngnøt màdvt vkv́ngshì we í rvtnø Gvray í nø shini vsvng kaq ca nø wedø vl we íe wa nø shànshér kàru taq shø̀n we o. Akvt nø Armagedon mvzàn wa we yadø í we tiq òng í dvdv́nglv́m wa we Gvray pè í nø Armagedon mvzàn wa lòng. Í we tiq mònggàn mvzàn tiq vní wa nø vl yàng ya rvgaq vsvng vshvt zìng lú mì nø í dvgvp ní yàng nø gvzà màlé ke tiq vní òng bø̀n yàng yó vshvt yàng í. Weyv́ng nø svng nø ní mvdò vní laplap wáshì lòng we íe, we rvyøngshì nø vní mvdò vwál nø shvt lòng we o, wedø íe. Yakvt í nø gø Armagedon mvzàn taq gø vsvng nø vní mvdò ni íe. Inìgø ayv́ng màbóng we nø ayv́ng mvdø̀ng vshvtlv́m wa we nø Israel wa we Gvray í tǿ bǿà we bø̀ng íe, Israel nvng ó Satan í cìlcè wa we í vní mvdò we, welòng vshvtlv́m rvtnø íe wa. Inìgø Israel wa lòng nø kagǿí gø dv́ngké màshvla kagǿ í cìl vtùò nìgø vtú mvdv́ngshì we íe. Israel wa lòng nvmlat tǿ pà ngò we nø nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 32 tut 28 ciq taq, "Your name shall be no longer Jacob, but Israel," wa nø Gvray pè ang vdè íni tǿ yà ngà we bø̀ng íe o, yàng nø dvgá kagǿ gø mvtǿò. Wervtnø Gvray í vtǿshaq bø̀ng í rvtnø angmaq nø Gvray vsvng wa we tiq mvdò vle. Israel vsvng nø Gvray ó cing we vsvng, Gvray ó mvngú we bø̀ng tiq òng lú nò we íe, angmaq í nø wedø í rvtnø rá tøn tiqciq nø 35 tut 10 ciq taq. Wekvt Gvrayí ang svng nà bø̀ng nø yagú nø í we akvt kèní kokaq nà bø̀ng nø yagú tǿlv́m mø̀yá mì. Nà bø̀ng nø Israel wa nø tǿ ràe wa yà ngò. Yagú kaq Gvray pèí tǿ yà ngà we bø̀ng íe, weni kèní akaq nø Israel wa nø tǿ shvráìò. Israel wa we taq nø Abraham gø màbá we íe, wedø í we rvtnø ang nø angkup angkàng wa nø Gvrayí rvcà ngò nø kv́mnøt angké pè wa nø tǿò høqshá ang kaq nø Gvrayí rvcà ngò nø ínìgø Abraham ang nø Israel taq ang gø màbáò, wv́ngzà dvcìrì taq ni vbáe shvni ang nø. Israel wà ráì we nø Yaku, Esau nvng ó Yaku wa we vní pè Isak angcè vl yà ngò, Abraham angcè Isak, Isak angcè Yaku wa wedø í ráì we. Wervtnø Yaku yv́ng kí yakaq svng wa Israel bø̀ng taq nø cing ráì we íe ó. Ya Israel dvcì kaq nø Gvray pè rvcv̀ng yà ngà we Israel wa we dvcì ang nvng ó cing we dvcì íe ó, ya dvcì nø. Wedø í rvt nø Armagedon yv́ng gø ang lap í we nvng ang lap cáng lap í we vní mvdò yadø vl longe wa lòng íe ó. Wekvt nø, wekvt Israel rì nø gvzá Gvrayí a lòe. Namaq nø ngà kà tá ràe, wervt nø namaq nø dvgá mvshá ìnvt pvrà hang, dvgá dvcì dvgø̀ ngí noqò pv̀n kapvt tut noq mvdaqe a lò nø. Gvzà shvngøt nò we kadø ínìgø mvtà todø todø, angmaq nø todø we lap cáng pvrà lap svng wa tv́ng nø wedø í yà. Wedø í rvt nø Nebukadnezarí BC 586 nǿng taq Israel svng rì nø shvngbe wedø vgù ngǿm yà ngà ó. Yaku rvp dvshà mvhøt we gø a lòe, wedø í we rvtø̀ íe, shvngøt nǿng nø vsvng rvgaq tø̀m vsvng kagǿí gø mvzánshì dø í we rvnaq we, wedø í longe, wa lòng ó, shvngøt ciq. Inìgø shvngø̀mré rì nø, weòng shini mvhǿò we vzv̀ng kaq. Tiqshaí shvngø̀mré òng nø lù bø nø, wedá ngí, wa wa ó. Shvngø̀mré mèpvng lap kaq, shvngøt nǿng òng nø kadø bø̀n nìgø, weyv́ng vbø̀n long we íe ó. Weòng ngàmaqí shá ràe, wervt nø ngàmaq rvcv́ngcè rì nø, wedø dvshá màdvzv́rlv́m rvt nø, todø muqlàng kaq angí vbunlv́m rvt nø, shø̀n yà ngì ó, wedø í we rvt nø, welòng kaq ngàmaqí shá ràe, we Abraham kaq rá Gvrayí vl yà ngà we nø angkup angkàng pè kaq svng. Nà kaq shvmán dègǿng rì kaq nø ngàí shvmán dègǿng kaq íe, nà kaq mètv́n rì kaq nø ngàí mvtv́nshaq íe, wa nø shø̀n yà ngà. Wedø í we rvt, weòng nø nut màwa Gvrayí nø mvcà nò we, mø̀í cà nò we íe ó. Wedø í rvt nø Israel gø ang pvlí pvlaq í daq rvt nø Israel rì nø angmaq kaq svng dvshá dvré wàò nø í rì nø angmaq kaq gø dvshá dvré wàlv́m, angmaq kaq svng shvlá dv̀ngwa vgùò nø angmaq kaq svng shvlá rì kaq nø shvlálv́m Gvrayí nø wedø rvtshaq íe ó. Wedø í rvt nø Israel rì kaq shvlá dø wàò rì nø shvlá we lúnlv́m, mvgvm dø wàò rì nø mvgvm dø lúnlv́m wa we kà yalòng nø, vrvtshaq Gvrayí íe. Israel wa bø̀ng vtǿshaq í we rvt nø Israel wa bø̀ng nø kapà lvjø̀m í má wa nìnø Gvray nvng ó vsvng nvng ó gø vrùl vtùke we prevail dv́ngke bǿà wa nø wa kà íe. Wervt nø ang kaq svng nø vsvng dvcì dvgø̀ng kaq mvtǿò we mvzíò we bø̀ng vzíshaq í rvt nø, wervt nø kadø gø shvmv́ng màshvlàó wedø í rvt nø, Israel kaq nø shvdøng shvngàm nø dvciq lvpat rvgaq yachv̀ng taq vl dvzv́r nø wedø í wàlv́m íe wa nø Gvrayí wedø vshønshaq íe. Wervt nø Yeremia kàru 14 tut taq shø̀n yà ngà we Israel nø Gvrayò ang chø̀mmè íe wa nø shø̀n yà ngàó. Wervt nø ang chø̀mmè wa tǿ bǿà we tiq gǿ kaq svng nø kadø wa shvmv́ng màshvla wedø í rvt nø ang kaq svng nø kadø í nø gø lv̀ngdø̀m ni høqshaq mvlà ngò. Wervt nø remnants will be saved waó. Lv̀ngdø̀m jwíng jan vl daq rì nø kadø í nø gø lutshìlv́m wa íe wa lòng shø̀n yà. Kadø í nø gø màshvmá ngò ang í nø. Namaq svng, nà koqvtnøng gǿ nø ngà necè kaq nà kok we íe wa nø Zakaria 2 tut 8 ciq taq gø shø̀n yà ngàó. Wekvt nø Israel svng rì nø, Roma 11 tut 28 ciq taq we Gvrayí rvhøqshaq vsvng íe waó. Gvrayí rvhøqshaq vsvng í rvt nø angmaq nø shvmv́ng màshvla waó. Wervt nø mvzv̀n yalòng nø shvt nø shvt long, wekvt nø shì tong nø shì vm we í nø gø cúnshì rì, remnant wa we, remnant will be saved wa we, werì kaq svng nø to dvni ang í rá to nø, gønshaq dvtut lún dvzv́r lú ngòe wa we. Yesu nø yalòng remnant wa we nø kadø í lòng kaq shø̀ nò ma wa nìnø mvzā dvngrì wa nø shø̀ nòe. Weyv́ng vshì yv́ng kèní wedø mvshì dø wedø vjwín vjv̀nrì wedø vl daqrì kaq svng shø̀ nò we íe. Yesu nø vní poq wa poq wekvt nø shvngøt nǿng nø shvngø̀mrérì nø taqkà vlá mì nø shvngøt nǿng gøm weó. Yesu nø gv̀mrà múng taq zúnshì nø cèncèn mùnmùn shvngø̀mrérì shvngbe muqlàng dvzv́rrì shvngbe ang lap írì shvmwál tiqwál shvngbe gø vtv́ng daqe wa. Wekvt 1000 nǿng koqkv́m wáshì longe wa nø weyv́ng zv̀nlún mvrùl wa yv́ng í daq kvt. O, wekvt wa wa ang nø jø̀ngjǿng ni Gvray í daq Mesia wa pè nøngmaqí vlǿ mì pè nø jø̀ngjǿng ni vl we ngàmaq mvkv́m yv̀ngshà we í dá rì wa nø angmaq vshat long nø weyv́ng shvngbe wekvt høq mvshì rì nø shvngbe yà ngò rì nø shvngbe angmaq nø nø língshì mè Israel svng. Wekvt werì kaq remnant nø werì kaq nø gønshaq dvtut we jejú zílv́m íe wa nø shø̀ nò we íe. Ayv́ng Yeremia kàru 8 tut 11 ciq taq wa nìnø angmaq nø wedø mvzàn cìl vtv́ng vshvt nø wepè í long dvgvp nø shvngøt nǿng wepè í nø kadø ang nø kadø ku kèní wedø dùgv̀m zø̀ wáshìlv́m rvtnø zv́ngshì long má wa nìnø ang nø peace wa we o, mòngzø̀l lòng wa we welòng shvngøt nǿng ngàí wá kà íe, wervtnø treaty wa we o. Welòng shvngøt nǿng ngàí wàlv́m íe, welòng nø Israelí rì nvngó Arab rì shvngbe wedø cìngtú shvrà we o, angmaq wedø í lòng e, wedø í rvtnø yalòng yv́ng rá mvnà rá nøng má wa nø shvngbe móng døngtáng kà Antichrist wa pè o. Kristu kà vtúshú pè nø zitnøt ráløt gvzà vl we tiq pè í lòng e wa o. Lo yalòng kaq nà rá nøng kvt kí nø cì nø túshì nøng wa nø túshì shvngøt nǿng cáy túshì dvzv́r shvngøt nǿng laq í wa nø welòng shvngøt nǿng nø loy nìnø shvlae wa nø íe, apè mv̀ng nø íe wa nø móng døngtáng íe to nø shvngøt nǿng túshì lòng kvt nǿng tiqkàí sat lú ngòe wa kà o. Welòng nø Rushaqí sat daqe o. Ngà nø mvwang yarì mòngzø̀l dø vl we Israel svng yarì kaq nø ngà døng nø ngàí waqcí gvdǿl nø vtùlv́m íe, ngàí shvtlv́m íe wa nø vshø̀m nǿng tiqka taq Rushaq bung long we Rushaq í yv̀ngmaq kaq svng vtù daqe wa nø shø̀ nòe o. Weyv́ng Rushaq, Russia, Meshek, Tubal wa nø shø̀ nòe. Weyv́ng Ezekiel 38 tut 1 ciq kèní 6 ciq vdòng taq weyv́ng yà ngò dvgvp Gog nvng Magog gø a lòe ang kaq svng nø Gog nø Rushaq rì kaq shø̀ nò we íe, Rushaq rì kaq svng. Wekvt nø vrá to shø̀ nò we nø Syria rì shvngbe gø ayv́ng Put wa we, weòng Put wa we, weòng nø Heberu kà í shø̀n yà we íe, ínìgø ayv́ng nø Arab League wa lòng, Arab gvba wa lòng, welòng kaq shø̀ nò we íe. Ayv́ng werì shvngbe gø, wekvt nø Gomer wa we, weòng nø Gomer wa ang nø Germany rì kaq a lò we íe, o Gomer, weòng, werì shvngbe gø dvbá nø, nà nvng tiqdø Israel móng kaq vtùlv́m rvtnø, ngà dø ngà mìní kweò padø nà kaq kwe nø shønlv́m íe, vl yà ngà o. Wedø í rvtnø, angmaq nø kadø ínìgø cìl yàng Armagedon mvzàn yalòng vtùlv́m rvtnø nø wedø bung daqe, wae Rushaq rì chv́n vnv́n wedø í, so vtùá mì Israel kaq svng waqcì gvyøpmá mì wa nø dvkv́ngshì nà vtú nvng svng bung daqe wae. Gog nø Israel móng svng cìl vtú nvng di daq kvt ngà shv̀mná høpnøt vsor lòng vpuq longe wae. Gvray ang shv̀mná høp mò. Angmaq í Israel kaq vtùlv́m wa nø di daq dvgvp, we dvgvp Gvray ang shvmná høpnøt, Gvray høpnøt lòng vsor nà puq longe wa we rvt nø Israel nø Gvray í vzíshaq í we bø̀ng í rvt nø ang kaq svng gvcvtlv́m wa dv́ngte kaq nø ang í vtù lú mòe o, wedø í rvt nø kadø í nø gø Israel kaq nø vtù mvlúnshì wa we. Ezekiel 38 tut taq ngà nø nà svng vtònge wa lòng nø ngà nø wa kvt nø Yehowa Gvray í Gog kaq svng o, Russia kaq svng vtùò we kaq svng shø̀nò we íe. 39 tut tiqciq taq nø Ezekiel 39 tiqciq. Èyàngò Russia, Meshek, Tubal nvng dvcìrìò dugv̀mzø̀ pè Gog nà svng ngà shvngōngshìnge wa, shvngōngshìnge wa kà nø pvttut mvshóngshì nø wedø vtùò we o. Pàwá wa nìnø pàò rvt shvngōshì má wa nì Israel kaq mvyv̄ng kéò nà tùlv́m wa rvt nø Israel móng kaq svng o ang búng rvt nø welòng rvt nø shvngōshì we í o ang. Weyv́ng Arab rì shvngbe nø ang lap, Russia lap kaq Arab League, Arab gvbà wang nø shvngbe weyv́ng vbá lòng Egypt, Iran, Syria rì, wekvt nø Iran, Iraq, Palestine, Lebanon rì, Libya rì, yarì shvngbe nø tiqcé rvzé móngdàn nø Russia kaq wáshì nø Israel kaq vtù lú ngòe wa, weyv́ng cìl vtùlv́m wa nø Armagedon vkung yv́ng shvngbe angí Israel móng kaq dvkv̀m maq nò kvt. Wekvt nø kapà ngà shv̀mná vpuq longe wa nø totiq lv́ngshìn we mø̀í wekvt nø Israel í shvt mvrà nì. Ang Russia cìlcè nø vchuq wál e wàò yv́ng kèní pungwà wál shìvm nø tiq wálcè wa ngv́mshì màì. Weyòng nø nøt mànøt vmá ngò nvng màí nø Siberia hø̀shaq vtshìvme wa Russia cìlcè tiq wál lòng nø o pungwà wál shvngbe nø shìvme. Tiq wál wa ngv́mshì we Russia, Siberia høq vtshìvme wa o. Weyòng nø nv̀mlat poq wa poq vshø̀m mvtø̀m vle o. Armagedon mvzàn wa we vlòng nø nv̀mlat mvtø̀m nø Russia nvng o Arab gvbà, Arab League wa lòng tø̀m daq we gvcvt daq o we. Wekvt nø ra vní wál wa wál o. Vní wál wa wál nø Daniel kàru 11 tut 44 ciq taq shø̀n yà ngà. Wedø ínìgø nv̀msvr lam kèní gø tvnu go kèní gø nv̀mbø̀ng kà angí táò yv́ng kèní nøt vjángshì nø vsvng mvmé kaq shvmv́ng nø dvkoq rvtlv́m vtv́ng kèní shv̀mná vsor weí ang wa we nø Antichrist wa pè Kristu kaq tushú pè bung longe wa nì shø̀n. Wepèí loí nìnø angí nø Israel yv́ng ang nø wedvgvp nø vl longe o wervt nø. O wekvt nø nv̀msvr koqkv́m wa we vní yá wv̀n o. Nv̀msvr koqkv́m wa we nø mvwà kaq svng shø̀n we vní yá wv̀n vyv́ng ra weí Yufrati rvmè bat longe wa nø shø̀n e. Í we tì ya rvmè yadv́ngte te we nø kayv́ng batlv́m màvl yakà nø mvdìng we íe wa nø dvdvm yà ngà svng rì í nø gø yakvt Yufrati rvmè yv́ng nø hydropower wa bvdáu yv́ng svmi wà yà ngà dø wedø 17 nòng dø mò nø wà bǿà wa wekvt nø dvgá dø 21 nòng dìm dvgá zet yú yé dvpvt wàò. Werì shvngbe nø Yufrati rvmè tv̀ng taq Turki rìí wá dv́ng bǿà wekvt werì vløtlv́m wa nø angmaqí tì bv́ngkà rì cøt lú ngò kvt nø jø̀ngjǿng hweq bat nø tì òng lìí kvt nø weyv́ng yv́ng nø shvngbe shvrøtshì nø dí dv̀ng wa. O yàng svng shø̀n yàng we í dá rì gvray kà nø mø̀í òng nø mvshø̀ nò jø̀ngjǿng ni yalòng nø jø̀ngjǿng dìng dá rì wa lòng wa akvt pàzí vdè rì gø shø̀n nò we o. Yufrati rvmè dvbatlv́m íe wa lòng nø welòng kaq shø̀n nò we íe. Wekvt nø mvwà nø cìl gvtv́ngshì nø vrá nø mvwà nø Russia rì nvng o, Mohammed wa we wàò nø Shanghai yv́ng vwà yà ngà. Shanghai Agreement wa nø í mvwàó rúshaqó Shanghai Agreement wa nø weyv́ng vwà bǿà nø weyv́ng vkà rvt yà nø sáytúshì yà ngò mvwàó rúshaqó nø tatvle dvbvngkéshì. Wedø America kaq shvtlv́m rvtnø nvmà dvbvngké mvdaq wa lòng í. Angní nø kadvgvp gø dóìshì yadø dvtømshì America kaq svng dvshvtlv́m rvt. Pàwá wa nìnø America ní nø Israel kaq dvbvngò we nø American rì rvtnø. O, akvt høq í nø gø American wa íe o, wedø í we í rvtnø. Yapè kaq dvbvngò rì nø, yapè í we í rvtnø ang kaq svng nø tiqdø tushòn nø shvtpò wa nø í. Shanghai Agreement wa, washaq íe, angní we kvt nø. Israel vsvng rì nø angmaq gudai shvt mvrà. Gvray í angmaq tvle nø shvt daqòe, wa o. Weyv́ng nø pà tǿ rà gø màvl dø vmvng vmkù íe. Vní mvdò wa mvdò gø Gvray í wedø tvle teqshì nø o. Ngà svng rì kaq nà mèí shvtlv́m í ma. Wa nø weyv́ng Israel rì kaq vtùlv́m dvkǿm shvra rì kaq nø ang mèí shvt daqòe wa. Nvmbat vshø̀m, vshø̀m mvtø̀m íe o, we ong. Nø vshø̀m mvtø̀m í we í rvtnø. Lv̀ngdø̀m mvtø̀m íe yàng nø o, Armagedon mvzàn wa we, vshø̀m mvtø̀m wa mvtø̀m nø, the final invasion wa we o. Alòng nø móng døngtáng vsvng shvngbe vbá lòng e yayv́ng nø. Móng døngtáng yv́ng, ayv́ng nø American rì gø shvngbe, Europe rì shvngbe gø weyv́ng vbá mè o, móng døngtáng vsvng shvngbe wa. Ayv́ng Israel rì kaq nø nà wawa rip rà longe vl yà ngà o. You shall be hated for all nations for my name's sake. Mate kàru 24 tut 9 ciq taq shø̀n yà we nø. Vsvng dvcì dvgø̀ng shvngbe ngà bø̀ng rvt nø nà kaq nø ènǿmvtne vl yà ngà o. Weyv́ng góng song gvbà nø kagǿ lòng ma wa nìnø Antichrist wa pè, Kristu kaq tushú pè o. Í nø ang nø weyv́ng Yerusalem yv́ng vl kvt nø o loy nìnø kvt nø móng døngtáng cìlcè dèkv́m shvrá nønge wervt nø shaq nìe wa nø weyv́ng Yerusalem kaq wa ngò nø shvt lú ngòe wa. Kvt lv́m mè Zakaria 14 tut 2 ciq kèní 4 ciq høq. Kadø íe wani Yerusalem wamà svng cìlí shvtlv́m rvt ngàí wv́ngzà dvcìrì í dv́ngte kaq wani shvngbe svng dvkø̀mlv́m íe. Wekvt angmaqí wamà tøllv́m bǿò nø chø̀mrì saqná mò nø svmarérì svng rùlv́m lú ngò nø wamà tiq ka vsvngrì kaq vgù ngǿm bǿòe. Iwe mvzá vdvngrì kaq nø wamà kèní màdvdvt lú ngò. Weyv́ng vkvt nø wervt Yehowaí nø cìl vshvt we angni taq shaq nò padø vsvng dvcì werì kaq shvt nvng búng longe. Vrá angni weni taq ang hí nø Yerusalem wamà vzv̀ng nv̀msar lap zvnlún mvrùl taq rip longe. Wekvt zvnlún mvrùl nø mvrùl tiqka tvnu go lap svng tiqka tvnu ni lap kaq vshøt nvme. Wedø høq yv́ng nø vkung mvrè gvzá dø vkung mvrè gvbàí dvrøt longe wa nø shø̀n nø, ayv́ng nø shø̀n yà ngà we. Ayv́ng nø vshø̀m mvtø̀m wa mvtø̀m nø wedø Antichrist wa pè Kristu kaq vtúshú pèí vrì ngò nø loe bvbò móng døngtáng cìlcè dèkv́m shá nønge shaq nìe wa nø í lòng kaq Yerusalem kaq wang lú ngò nø wedø í lòng kvt Gvray ang shv̀mná høp nø wedø í lòng kvt rá Yerusalem wamà nø Gvray ang wamà wa we o, Gvray ang pòngbàng ngø̀r we, weyv́ng kèní angí øplv́m Yerusalem kèní í longe, weyv́ng kaq wedø tùlv́m wa long kvt nø ang ne gvzá zá nø shv̀mná rí nø í longe wa o. We nø shànshér kàru dvchì nà we nø vsvng rì nø angmaq kaq vtùlv́m rip we, werì nø angmaq rip dv̀ng wa yv́ng ni gø pvlè rì gø shvngbe bøk nø wedø í lòng e wa we o, wedø høq dvshà lòng we. Wedø í we, í we, wekvt yayv́ng zanlún mvrùl taq Yesu Kristu vtv́ng daq nø ang hí nø zanlún mvrùl taq vzv́lshì daq kvt zanlún mvrùl nø tvnu ni tvnu go, tvnu go nvng tvnu ni lap svng taka í lòng e wa nø shø̀n nø o. Wedø í rvt nø wekvt weyv́ng kèní wa weyv́ng nø Armagedon mvzàn lòng béá mì o dvbé daq we wa we. Wervt Israel rì shvt gø mvrà dø Gvray í wa wa waqcì dvdǿ lò nø wedø shvt lú ngò we o. Wedø í we mvzàn íe, Armagedon mvzàn wa lòng nø. Yesu vtv́ng daq we weyv́ng dvtø̄ mò nø. Weyv́ng kèní kukaq nø rvcv́ng cèrì gø ang nvng vtv́ng daq nø weyv́ng 1000 nǿng koqkv́m wáshì longe wa lòng weyv́ng kí pàng lú ngò we yo. 1000 nǿng Yesu koqkv́m wáshì longe wa lòng nø. Ang nø nøngmaq nvng tiqdø 1000 nǿng gø wáshì nø weyv́ng kí dvciq lvpat ma, dvtan kàru 20 tut 4 ciq taq wa nø gø dvciq lvpat mvril laril koqkv́m wáshìlv́m íe wa lòng. Wedø 1000 nǿng be kvt weyv́ng Satan pè nø 1000 nǿng ang nø gøp wa wedø kagǿ kaq vré mvlú nò dø ang nø í wvm bǿò nø rong bǿò yo. Weyv́ng 1000 nǿng mvbe dv́ngte nø rú ngò nø. 1000 nǿng be long kvt wa wa Satan nø shvlàng lú ngò kvt rá wekvt tiqkvt ang nø gvtv́ngshì nø svng lú shaq nìé laq mvwáshìé Yesu koqkv́m laq mvwáshìé wa nø í lòng. Inìgø wekvt weyv́ng wekvt nø adø lèga ang bokrì shvngbe lèga rì ang bokrì ngà ngò nø. Weyv́ng mvnoq mvkv́mshì rì shvngbe nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní shì yà ngì rì dø weni taq wa zun longe wa we nø o. Weyv́ng kà ngélv́m yv́ng svng wa wa zun long we. Íe, wedø í we í rvt nø yv́ng 1000 nǿng ang koqkv́m wáshìlv́m rvtø̀ nø høq aq nà wedø í we í rvt nø hìnhín yv́ng í ráì we rvt nø mvzàn yalòng nø kani kalvng vpuq long we màshá wa nø tvné tvné ílv́m dø yakvt wedø rvdǿshìrì nø alòng mvzàn pà ngò we mvzàn nø mònggàn mvzàn tiq vní gø kadø í nø gø bø̀nlv́m wa lòng kvt nø yuk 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 wa dø wedø í lòng nø weyv́ng kí pàng lú ngò we we rvt nø yakvt nø Israeli móng, Middle East wa rvgaq pà rvt nø wedv́ngte Arab rì vjángshì nø wedø í lúng wang nø Armagedon mvzàn lòng adø tvlú í dvng wa wa mì kvt nø welòng pànglv́m rvt nø. Welòng pànglv́m rvt nø wedø í we íe mvzàn yalòng dvdv́ng bǿò nø í kvt nø Yesu 1000 nǿng koqkv́m wáshì daq nø ngà ma gø ang nvng tiqdø koqkv́m wáshìlv́m íe. 1000 nǿng be ke Satan pè kaq kà ngé rúngtv̀ng kaq shvlá ngò. Satan pè kaq nø dvciq lvpat svmi móngdàn svng gvr bǿòe wa o. Antichrist wa we Kristu kaq vtúshú pè nvng vdè nø vdè tvlú dvgǿ shvràe wa kà íe o. Lónì nø wedv́ngte laqí rvtø̀ gvyv̀ngá mì we rvt nø.